أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدنيا ملعونة وملعون ما فيها إلا العالم والمتعلم. وقال في حديث الأخرى: الله يبغض كل عالم بالدنيا جاهل بالآخرة. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bandum jeuneh pujoe serta syukur geutanyoe keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala nyang ka neubri beureubagai rahmat, nikmat serta karunia droeneuh Allah. Nikmat iman Islam nyang cukup rayeuk nyang peuseunang udeb tanyoe donya dan akhirat. Salawat dan salam tanyoe peutrok keupada Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta al dan sahabat beliau sekalian, tabi'in, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, yang mana beliau merupakan lampu bagi umat, yang mana ulama juga merupakan payung bagi geutanyoe umat. Oleh karena demikian, muliakan para ulama. Berkat perjuangan para ulama, mereka berkiprah tengah-tengah masyarakat, menyatakan kebenaran, melenyapkan kebatilan, hingga masyarakat Islam yang awam penuh dengan keyakinan beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, jiôh daripada kemusyrikan dan pemurtadan. Sekiranya para ulama berpangku tangan, mereka tidak menyatakan kebenaran, melenyapkan kebatilan di tengah-tengah geutanyoe umat Islam yang awam nyoe, sa lôn tuan rasa kon acara Maulid Rasul tapeugét berbahagia bak uroe berbahagia nyoe. Syukur alhamdulillah berkat jasa para ulama. Juga ulama, al ulama warasatul anbiya. Ulama nyoe waréh Nabi. Óh watée takheun waréh na maurus. Peue teuma nyang diwariskan lé Rasulullah kepada para ulama, kon harta, kon pangkat, kon jabatan, juga bukan kekuasaan. Tetapi yang diwariskan lé Rasulullah, lé para nabi kepada para ulama, itu ilmu syariat. Moga kiranya para ulama meneruskan perjuangan Rasulullah, memberikan ilmu-ilmu agama kepada umat, supaya umat kenal Allah, supaya umat sah ibadah, supaya terpelihara daripada perbuatan-perbuatan murka dan laknat Allah. Bersyukurlah kepada Allah atas ilmunya para ulama, hingga ngon ilmu para ulama teubuka kheueh pintoe kunci hati geutanyoe babandum, hingga neupreh hidayah dan taufik lé Allah, mampu tanyoe laksanakan kewajiban nyang Allah bebankan, dan juga mampu geutanyoe tinggalkan yang namanya maksiat yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyang ulôn tuan muliakan, Walid, ureuëng syik geutanyoe bersama. Tameulakée doa bak Allah kepada Walid beserta keluarga, beuselalu neubri kesehatan oleh Allah, beuék geubimbing ayah, mak, dan aneuëk-aneuëk geutanyoe nyang na khusus di meulasah Capa nyoe, umumnya wilayah Bireuen nyoe. Kiranya beujeuet kheueh aneuëk geutanyoe keu nyoe, aneuëk penerus estafet agama, bangsa, dan nanggroe Aceh nyang sangat geutanyoe cintai nyoe. Juga nyang ulôn tuan muliakan, ureuëng syik geutanyoe bersama, Teungku Syekh Hasanul. Beliau juga uroe nyoe na di teungoh-teungoh geutanyoe. Gurée lôn tuan dan gurée geutanyoe babandum juga kepada beliau. Geutanyoe doakan beuselalu neubri kesehatan oleh Allah. Juga gurée geutanyoe Teungku Ridwan, juga Al-Mukarram yang mulia Teungku Zulfikar nyang ka neubaca Al-Quran di hadapan geutanyoe. Aneuëk-aneuëk kamoe nyang kamoe cintai dan seluruh kaum muslim muslimat yang Allah muliakan. Jadi dalam watée nyang singkat nyoe, bacut teuh mau'izah hasanah bak ulôn tuan. Mudah-mudahan tameulakée doa bak Allah. Beukeuh ngon iéleumé nyang lôn bri uroe nyoe, walaupun hana rayeuk iéleumé ulôn tuan, deungon beureukat geuh doa daripada ureuëng syik ulôn tuan di Blang Beuladé. Meulakée doa bersama, Tauziah singkat bak ureuëng berbahagia nyoe. Jadilah ilmu barakah bagi geutanyoe babandum. Beuna manfaat bagi pribadi lôn tuan nyang sampaikan dakwah. Beuna manfaat keu geutanyoe babandum nyang mantong teubuka pintoe até. Mudah-mudahan nyang ka teutôp pintoe até beuteubuka pintoe até lé Allah Subhanahu wa Taala. Kareuna ureuëng syiek lôn, ubeuet that makna tanyoe geubi kaya, walau kaya that keudeh. Nyoe kaya ngon péng haleue hana meucukôp ngon péng hareuem. Kareuna kaya nyan hana saboh jaminan bahagia donya akhirat, Teungku. Meunan cit geubuka pintoe pangkat jabatan keukuasaan, nyan pih hana saboh jaminan bahagia donya akhirat apabila pintoe até mantong geutôp lé Allah. Pakon? Apabila pintoe até teutôp, han deuh ngon mata hati dan mata ulée tanyoe keubeunaran. Han deuh nyang beunar itu beunar dan han deuh nyang salah itu salah. Tapi apabila pintoe até ka geubuka lé Allah, deuh nyang beutôi nyan beutôi, geutanyoe peubuet, nyang salah nyan salah, geutanyoe keubah. Hana péng ubé hana keudeh, hana pangkat ubé hana keudeh, yakinlah donya akhirat akan geubi bahagia lé Allah Subhanahu wa Taala. Mak ayah nyang ulôn tuan muliakan, tapeugét peuringatan Maulid bak ureuëng berbahagia nyoe hana laén mi, kareuna rasa cinta tanyoe keu Rasulullah. Nyoe kheueh nyang menyebabkan geutanyoe tieb-tieb thon tapeugét peuringatan Maulid. Hana laén, kareuna lam até sanubari nyoe na beunih cinta keu Rasulullah. Na rasa sayang keu Rasulullah mi. Meuhan hana tanyoe. Han tapeugét peuringatan Maulid, péng tabéh, teunaga teukuras, hék lom watée teubeuet. Tapi kareuna lam até nyoe cinta keu Rasulullah, péng habéh hana teurasa, hék hana teurasa hék, Teungku meutuwah, watée hana teurasa teubeuet, bahkan seunang bahagia kareuna cinta. Nyoe mi, até takheun cinta, teuingat nyoe saboh kata-kata nyang kheun lé aneuk geutanyoe. Kiban kheun lé aneuk geutanyoe, "Tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta." Sidroe-droe ureuëng agam keu ureuëng inong, han timoh rasa cinta lam até sidroe ureuëng agam keu ureuëng inong, meunan cit ureuëng inong keu ureuëng agam. Meunyoe gohlom taturi, lheueh turi ka tateuoh leubeh kureueng, timoh rasa sayang. Di ateueh rasa sayang nyoe kheueh timoh rasa cinta. Sebagaimana sabe-sabe keudroe teuh, cinta dan sayang kepada seseorang timoh daripada cinta daripada sayang karena taturi, meunan kheueh cinta dan sayang lam até geutanyoe keu Rasulullah. Meunyoe maken brat taturi Rasulullah, maken brat cinta dan sayang geutanyoe keu Rasulullah. Umi, tabaca dalam sejarah, na ureuëng nyang geuudeb sigoe ngon Rasulullah. Geukalon mukjizat Rasulullah, geukalon akhlak Rasulullah, tapi han geuteumé iman ngon Rasulullah. Geutanyoe mak ayah 1442 thon ka wafeuet Rasulullah. Hana takalon teungku wajah Rasulullah. Hana takalon mukjizat nyang Allah peulahé bak jaroe Rasulullah. Tapi lam até nyoe mantong neupeuduek cinta lé Allah. Mantong neupeuduek sayang oleh Allah. Hingga hana bosan-bosan mak. Tieb-tieb thon tapeugét peuringatan Maulid. Tieb-tieb thon tapeugét khanduri Maulid. Tieb-tieb thon tapeugét zikir Maulid. Bahkan meunyoe tanyoe sadari mak, tareunungkan karena cinta that Nabi keu geutanyoe, óh watée jimeuseulaweuet lé aneuk geutanyoe, jibeuzikir, peulom tanyoe ka lheueh tajak u Meukah, tanoh suci, ka lheueh tapeubuet umrah, seolah-olah di hadapan kuburan baginda Rasulullah. Marhaban ya nural aini, marhaban jaddal Husaini, marhaban ya nural aini, marhaban jaddal Husaini. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Marhaban ya nural aini. Marhaban jaddal Husaini, marhaban ya nural aini, Marhaban jaddal Husaini. Di mata teuru mi. Cinta keu Rasulullah. Karena mi Rasulullah cinta that keu geutanyoe. Lheueh cinta keu Allah, cinta keu umat, hana seulaén mi. Saboh mantong riwayat lôn tuan peugah. Bak watée uroe bangkét singoh, nyang phon that geubangkét Nabi geutanyoe mi. Laén hana geubangkét lom. Geutanyong bak Jibril, "Wahai sahabat lôn Jibril, peue uroe uroe nyoe?" Geujaweueb lé Jibril, "Wahai kekasih Allah, uroe nyoe uroe kiamat, uroe neupeutamong ahli syeuruga lam syeuruga lé Allah, uroe neupeutamong nuraka ahli nuraka lam nuraka lé Allah." Óh watée neudeungoe jawaban Jibril lagée nyan mi, ayah lôn, geukalon lé Rasulullah lam padang mahsyar hana makhluk Allah. Neuklik Rasulullah neutanyong bak Jibril, "Jibril, meunyoe nyoe uroe nyoe uroe kiamat, Jibril, ho umat lôn, Jibril? Peu kheueh umat lôn ka gata pasoe nuraka Jahannam, Jibril?" Subhanallah. Hana lom tateumé sidroe rasul dan nabi, mak. Walau Nabiullah Adam pun memang cinta keu umat, tapi beulagée cinta Nabi geutanyoe Muhammad keu geutanyoe hana mi. Hana, hana, mak. Khusus Nabi geutanyoe sagai. Meudeh kon geutanyong Khadijah, peurumoh nyang sangat cinta Rasulullah. Harta ubena Khadijah geukorbankan demi agama Allah. Aisyah, istri tercinta. Fatimah, aneuk nyang cukup neusayang. Dan juga termasuk Hasan Husein, cucoe di Nabi nyang phon dicintai. Sahabat nyang peuet, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, mi hana geutanyong nyan. Hana. Tanyoe geutanyong. Tanyoe nyoe geutanyong lé Rasulullah. Nyoe nyoe keuh tanyoe geutanyong, umat lôn ho Jibril? Peue umat lôn ka dapat soe lam nuraka Jibril? Nyan ban cinta mi, nyan ban sayang Rasulullah keu umat. Oleh karena demikian lôn lakée lôn mohon bak droeneuh mak-mak ayah syedara lôn bandum. Dum nan cinta Nabi keu geutanyoe umat, si han ék tabalah teungku. Tapi walaupun that meunan keudeh, sipu mantong bak geutanyoe nyoe. Kiban? Sebagaimana Nabi cinta dan sayang keu geutanyoe, tanyoe pun cinta dan sayang keu Nabi. Kiban? Tanyoe sayang dan cinta keu Nabi, tapeubuet saboh buet nyang paleng geugalak lé Nabi. Tapeubuet saboh buet nyang paleng neuseunang lé Rasulullah. Teuma neutanyong, "Teungku, peue teuma buet nyang paleng seunang Nabi, Teungku? Peue teuma buet nyang paleng galak Nabi, Teungku?" Buet nyang paleng galak Rasulullah, buet nyang paleng dicintai lé Rasulullah adalah ilmu agama Allah, saling waris mewarisi. Nyoe mak nyang galak Nabi. Droeneuh kaum mi na majlis taklim neujak, nyan cukup galak Nabi. Pakon? Han tacinta keu agama, han tacinta keu Allah, han tem cinta keu Rasulullah, meunyoe hana iéleumé mak. Nyan keuh jeuet buet nyang paleng galak Nabi, beuet mi, seumeubeuet. Mita iéleumé mak. Droeneuh mak-mak lôn, ayah-ayah lôn mandum mita iéleumé. Ayah na majlis taklim jak bak beuet, mak na majlis taklim jak bak beuet. Lheueh nyan aneuk na majlis taklim jok bak beuet mak. Nyoe nyang paleng galak Nabi mi. Karena kun aliman, jadilah kamu, hai umatku, orang yang alim. Nyang phon galak that Nabi, tanyoe umat beujeuet keu ureuëng alim, beujeuet seumeubeuet. Teuma ka hanjeuet seumeubeuet, treun bak tingkat keudua. Jak beuet, meunyoe basa Nabi muta'allim. Jak beuet mé kitab. Biet cit han ék mé kitab, jak deungoe surah mantong sami'an ataupun mustami'an. Jak deungoe mantong, pat-pat na majlis taklim, walid geuseumeubeuet, na abon geuseumeubeuet, abi geuseumeubeuet. Nyan jak deungoe mantong. Kitab teuh hanjeuet teutu'oh baca, kadang-kadang mata hana bereh. Tak deungoe mantong. Lhée boh keulompok nyoe ureuëng-ureuëng nyang bahagia donya akhirat. "La takun rabi'an fatahlak," kata Rasulullah. "Bék jeuet gata, hai umat lôn, keulompok keupeuet." Seumeubeuet teuh ka hanjeuet mak, hana malem teuh. Tajak beuet han tatem meumi, tak deungoe beuet pih han. Nyan neuakui ataupun han, tanyoe ka rhoh lam keulompok keupeuet. Kiban neupeugah lé Nabi, "Fatahlak." Ceulaka, binasa. Umi, bék la'an Nabi peugah ceulaka mak. Ureuëng syiek teumak meuseue. Geukheun ceulaka keu aneuëk, ceulaka aneuëk nyan mak. Ayah biet aneuëk na teumatéh, iteubiet tutoe bak ayah, ceulaka kah aneuëk, ceulaka aneuëk nyan miet. Sidroe murit teumpat iteubiet bak babah gurée, ceulaka gata, ceulaka. Cuman nyoe nyang kheun ceulaka Nabi, mak. Nabi nyang peugah ceulaka, Teungku. Sang lôn rasa hana jalan taneuk teubiet bak ceulaka nyan Nabi nyang kheun. Meunyoe meunan, mak, uroe nyoe tameulakée doá bak Allah, bék rôh tanyoe lam keulompok-keulompok ceulaka nyang hana tem seumeubeuet, han jeuet seumeubeuet, han tem jak beuet, han tem deungoe beuet, keulompok-keulompok ceulaka. Nyoe Nabi peugah. Bék neuanggab remeh tutoe Nabi ureuëng syiek lôn. Droeneuh jinoe ci neulhôh droeneuh, ureuëng seumeubeuet kon, ti han jeuet neuh. Neujak beuet pih hana, neudeungoe beuet pih tan, droeneuh otomatis rôh keulompok keupeuet. Peue nyang keu nyan manusia-manusia ceulaka. Bék neupike droe maka taseumayang hana ceulaka lé, asai hana iéleumé nyan. Hingga-hingga lé Ali karamallahu wajhah neukheun lam teuboh kitab lam teuboh tersebut, dalam kitab Nasaihul Ibad peugah inan, "An Ali karamallahu wajhah, laula khamsu khisalin lasaran nasu kulluhum salihina." Meunyoe hana teudapat limong boh sifeuet teucela bak manusia, sungguh manusia nyan akan menjadi orang-orang saleh. Peue makna? Apabila limong boh sifeuet nyoe hana iduek bak tanyoe, nyan tanyoe geukheun ureuëng saleh meunyoe na ibadat. Tapi, apabila na limong boh sifeuet teucela nyoe, walau taibadah meuribée rakaat, contoh, lheueh Isya hana taéh-éh lé, suboh tapeuleueh taseumayang. Lheueh mugreb hana tabeudôh tajak, tapeuleueh Isya keudeh, nyan ban teuga taibadah. Tapi, meunyoe mantong meusifeuet limong boh sifeuet teucela, teutab tanyoe nyoe hana geukheun ureuëng saleh lom. Neujak u haji 10 goe jih, pakon hana 20? Toh teuma, sifeuet teucela nyan neupeugah Teungku, bék lé kamoe lam sifeuet cela Teungku. Peulom kamoe, kamoe ka tuha Teungku, umu karab toe ngon kubu. Teungku peugah siat, toh sifeuet cela, meunyak kamoe keubah, meunyak kamoe mulia bak Allah. Al-qana'atu bil jahli, seunang deungon keubodohan. Ingat, lôn ulang lhée goe, seunang deungon keubodohan. Seunang deungon keubodohan. Makna jih meunoe, sidroe ayah iéleumé agama hana gobnyan, tapi hana meusiuroe geuduek susah, "Ya Allah, pakri lôn hana iéleumé agama, pakri lôn Allah hana lôn turi ibadah hana sah," hana atra nyan mi. Nyang na susah, "Ya Allah, pakri singoh aneuëk lôn itamong sikula dua-dua nyoe tamong sikula thon barô." Lheueh nyan aneuëk lôn keuneuk tamong peugawée, pakri nyoe péng peureulée nyoe jih, pakri rumoh nyoe eungkot hana nyoe jih, nyan keuh nyan susah sagai ka atra nyan. Iéleumé agama hana, meusiuroe hantom teuduek neurok ie mata. Neukheun bék bak gob bak droe mantong, "Ya Allah, lôn ka tuha, ya Allah. Bék ilée neutanyong peurumoh lôn, ya Allah, teuntang tanggong jaweueb, ya Allah. Bék ilée neutanyong teuntang aneuëk lôn, ya Allah, na lhée beuet neujok keu lôn, ya Allah. Lôn seundiri, ya Allah. Meunyoe neuteukeudi neutanyong, han sanggob lôn jaweueb, ya Allah. Lôn karab meuninggai ka tuha umu 60 leubeh hana lôn turi droeneuh lom, ya Allah." Padub droe na ureuëng nyang na meunan, Teungku? Lam gampông mantong nyoe meuseu tanyoe meunasa capa. Padub droe na ureuëng tuha nyang pernah geuklik geurok ie mata, bulée mata karena meuingat bodoh di hadapan Allah. Hana mi. Nyang le tanyoe taklik meuninggai lakoe, meuninggai aneuëk, meuninggai peurumoh. Lheueh nyan Teungku meutuah musibah, gadôh nyoe, gadôh jih, meupat honda nyan taklik hana pri-pri, trok lé ie mata hana mupu. Trok lé ie mata ka beutôi-beutôi. Hana mupu pih na. Tapi meusigoe hantom taklik karena bangai geutanyoe iéleumé agama. Nyoe ceulah that mi. Ceulah that. Hingga berdasarkan nyan Rasulullah neupeugah lam saboh hadis. Ban neukheun lé Rasulullah, "Allahu yubghidu kulla alimin bid dunya jahilin bil akhirah." Allah benci orang-orang yang pandai dengan urusan dunia, bodoh dengan urusan akhirat. Rawahul Hakim, hadis riwayat Hakim, hadis sahih mak. Ureuëng carông that donya Teungku. Peulom aneuëk-aneuëk ureuëng kaya Teungku meutuwah ijak sikula i Banda Aceh S1, sambong S2 keudeh Sumatera, u Medan, sambong lom abéh péng hana meuri mak meutuwah sabab ureuëng kaya, S3 sampai u Australia, u Malaysia. Trok kadang-kadang keudeh u Amerika mak sikula tinggi, menjadi profesor, doktor, hingga dia sandang ilmu-ilmu dunianya dia miliki, pandai ilmu pertaniannya, pandai ilmu perikanannya, pandai ilmu peternakannya, pandai ilmu komputernya, pandai ilmu teknologinya, pandai ilmu politiknya. Ubena ilmé mak karena jih ureuëng kaya, sikula nyang hayeue-hayeue, mandum dia miliki, tapi bodoh dengan ilmu agama. Allah hana ituri, iktikeuet 50 hana jeuet di, tata cara ibadah hana jeuet di. Sifeuet keuji lam até mantong, iri, dengki, ta'ajub, ria, takabur. Nyan mak, walau meujuta aneuëk droeneuh kagum, até woe gampông bangga neupeugah nyan aneuëk lôn profesor doktor icok i luwa, tapi beuneuteupeue aneuëk droeneuh ureuëng nyang paleng geubeunci lé Allah. Hana peue nak bangga sikula manyang, Teungku. Nabi nyang peugah. Kon hanjeuet jak sikula nyoe. Nyang tautamakan sikula, ilmu agama hana tapeureumeun hingga bodoh, tidak takut akan Allah. Hina that mak. Lheueh nyan tanyoe meunoe umi, meunyoe hana ilmu agama, hana yo teuka Allah, cukup bahaya meunyoe udeb donya hana yo keu Allah. Pakon? Ban ka rayeuk pangkat S1, S2, S3. Lheueh boh S inoe. Tapeuduek teuh bak keupala, meuseu peue keupala peundidikan, peue keupala dinas nyoe, keupala dinas jih mi, barangkapeue jeuet. Karena keu Allah hana yo. Nyan lhée boh S praktek mi. S1 seukut, ka habéh saboh sagoe teuragoe. S2 sawit, ka habéh saboh sagoe teuk. S3 sampôh, sawit, seukut, sampôh, habéh iut ata gob. Ilôn meunyoe kon jeuet cok parang tek-tek jaroe sigam itam nyoe uroe nyoe, bék singoh jinoe aju, meunyoe kon ata lôn peugah. Mandum jeuet keu pancuri ureuëng teukeudi lam kawan nyoe na droe nyang keureuja-keureuja nyang hayeue meuseu na, na kui ju na jeuet keu pancuri teuh Tuhan. Nyang bék hana na kui ju. Hai peungalaman lôn peugah, nyoe peungalaman. Ilôn na keuluwarga lôn, nyoe lôn peugah saboh peungalaman, teuma jinoe hana lé meunan hana muphom lôn tuan. Kakak lôn di Teurucut, di Geumpang geumeungajar awai bak SD. Sakét-sakét sabe. Lôn jak lôn keudeh u Aceh Selatan lewat Geumpang, lôn tamong lôn piôh sabe lom saweue kakak. Sampoe dudoe lôn mohon, "Kak, lôn puwoe gampông mantong keunoe, Kak. Sayang droeneuh rantô sakét." Geutem kakak. Lôn puwoe bak SD keudeh Ujong Blang, SD cek, SD Impret. Geuteurimong lé ibu ideh, ya. Ideh di Sigli uroe sang Bang Ismo, jak bak keupegawaian ideh Teungku. Dipeujeuet péng-péng bacut. Lheueh nyan geupeugah lé Bang Ismo, "Teungku, awak saboh kantô lôn mantong Teungku, saboh kamba ngon lôn Teungku. Lôn yue keutik siat. Hai tem Teungku meunyoe hana amplop." Nyoe lôn peugah kisah nyata Teungku, keu singoh ilôn hana muphom, ata nyang ka lheueh keujadian. Saboh ruangan Teungku, hana tapeuduek amplop, maté mai hai tem. Nyoe saboh kamba. Laén teuh kamba jih, kamba jih. Nyoe saboh kamba. Na meja-meja, na bok. Tayue, lôn yue, nyoe ngon lôn meuseu. Lôn jok. Teutap hai tem meunyoe hana tajok péng Teungku. Nyan gara-gara hana iéleumé agama. Keu bék na bangga-bangga aneuk Teungku meutuah. Pulai bloe oto-moto Pajero, péng hareuem, bék meuneuk, péng mangat neuék RBT mantong. Meuhan, neusewa moto rental, haleue. Daripada na ék, na duek, mangat, tapi atra hareuem, keupeue? Na muphom lam kawan. Nyang ka pajoh ata gob na meurasa. Beumeurasa. Bék teupeugah meunan, droeneuh phon nyang tukang khém sang-sang hana, alah, hai tanget. Teupeugah meunan gobnyan phon khém, sang-sang ka hana roh. Nah nyan, lôn tunyok ju lam kawan dua droe, lôn turi ureueng. Bék tari, bék tari. Keu nyoe nyang peunteng mi. Nyoe nyang peunteng mi. Itanyoe ureueng tanyoe. Nyoe saboh sabab hana lôn peugah lé panyang sabab ék watée. Mi, itanyoe lôn tanyong Teungku, keupeue Teungku peunteng that tamita iéleumé? Bék ilée tajaweueb hikmah bahwa meunyak sah ibadah dan laén-laén that jai. Ujong mantong keusimpulan saboh, keupeue Teungku tamita iéleumé? Meunyak yö keu Allah. Nyang kunci mak, neumat saboh. Keupeue Teungku tamita iéleumé? Apakah ilmu tauhid, ilmu fikih, ilmu tasawuf? Nyang ujong keupeue Teungku? Meunyak yö keu Allah. Nyang keu nyan Teungku. Meunyoe udeb hana yö keu Allah, gagal Teungku. Hai, 70 thon lagée udeb lam donya nyoe. Jeuet meurasa seunang taék moto ngon meutuah, tapeugét rumoh mewah. 60, 70 thon mak. Lheueh nyan ka ipeugét peungumuman lé gob, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ka neuwoe bak Allah salah sidroe syedara geutanyoe Pulan bin Pulen, saat nyoe ban poh 10 malam. Hana umi. Iseumanoe ipeugafan lhée lapéh lagée, iba u kubu mak, ipasoe lam tanoh, lheueh nyan iparata, igidong-gidong tanoh, ureuëng jak woe mandum hana taba sapeue ureuëng. Pangkat jabatan tinggai, keukayaan tinggai, hana taba sapeue mak. Nyoe nyang sayang teuh keu nyan, nyang taba atra gob keudeh, nyan nyang sayang teuh. Bék ba atra gob lam kubu teungku. Meunyoe neuba atra gob lam kubu, nyan kon keubon syeuruga kubu droeneuh mi. Lobang neuraka mak. Nyang keujeuet peunteng that iéleumé, hana peue neuandalkan. Iéleumé donya kon hanjeuet meurunoe. Tapi beuneuteupeu mi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, habéh hana lé pakék iéleumé donya. Tapi iéleumé akhirat peue sampoe tanyoe bak maté, lheueh nyan tanyoe geupasoe lam kubu, ureuëng geuwoe babandum, geutanyong malaikat Mungkar wa Nakir. Cukup ngeuri malaikat Mungkar wa Nakir mi, nan geuh mantong Mungkar. Peue makna Mungkar? Yang ditakutkan, yang dikejikan. Cukup ngeuri mak. Geujak tanyong, peue geutanyong? "Man rabbuka?" geutanyong. "Soe Tuhan gata?" Boh bék ilée lôn tanyong umi sikrek peutanyaan bak droeneuh. Meunyoe i donya nyoe uroe nyoe Allah hana neuturi, droeneuh mantong udeb, akai seuhat, Allah hana neuturi, ék na teujalok neuh lé droeneuh bahwa teumaté neuturi Allah? Lôn ulang sigoe peutanyaan. I donya uroe nyoe hana tameurunoe iéleumé turi Allah, itikeuet 50 hana jeuet. Rasul dan Allah hana taturi. Boh kai lé. Yoh udeb i donya nyoe nyang seuhat akai teuh han taturi Allah po teuh. Boh kai. Óh watée maté teuk taneuk turi Allah teungku. Nyoe peunteng teungku, bék neupiké hana peunteng. Meunyoe i donya han jeuet tajaweueb lé geutanyoe masalah jak tanyong barangkapeue tapakék ngon hai, tajaweueb lé gata siat ilôn hana muphom. Na ngon tabantu jaweueb teungku. Meusti jak u gampông, jak u dayah, meusti. Jak tanyong bak walét masalah barangkapeue. Walét meusti han jeuet, geujok ureuëng laén. Hai, tajaweueb sa masalah nyan nyoe na ureuëng peumeurintah tanyong ilôn han jeuet. Geujok ureuëng laén lé walét na pat talakée bantu teungku. Tapi watée ka geuwoe ureuëng sidroe teuh geutanyoe man rabbuka han jeuet tajaweueb, pakri ureuëng sidroe. Pakri mak. Han taturi Allah, han tatu'oh jaweueb, pakri lam kubu mak, pakri. Nyoe keuh nyoe neupeugah lé Nabi, "Al-qabru imma raudhatun min riyadil jinan, au hufratun min hufarin niran." Kuburan nyoe boleh jadi menjadi keubon syeuruga, juga boleh jadi menjadi lubang neuraka. Nyoe mi. Nyang keujeuet ayah-ayah lôn, neusadari ataupun han, neuakui ataupun han, neurasa ataupun han, meunyoe iéleumé agama hana, neumita iéleumé hana tem, bék na reuncana bahagia alam barzakh, bék na reuncana bahagia alam mahsyar, bék na reuncana bahagia ék ateueh titi. Hana mak, hana. Meunyoe iéleumé agama hana. Keujeuet geutanyoe kadang-kadang uroe nyoe geupeubangai lé Allah Taala. Brat bangai ngku. Hana bangai di ateueh nyan, lumboi sa brat bangai. Hana patéh cinging jinoe. Geutanyoe tuboh dua boh. Tuboh halôh, tuboh gasa. Meunyoe awak nyoe kheun jasmani dan rohani. Ka. Jasmani, badan. Nyoe ureuëng kaya-kaya nyang na péng uroe nyoe. Hana ubat i Bireuen, sakét jantong. Hana ubat i Banda Aceh. U Singapura geujak teungku. Kiban cara peunyakét beupuléh, nyan tujuan gobnyan. Teungku, 300 juta, pakon han 500, na péng tacok. Hana weueh keu péng mak, peunteng seuhat beuseuhat. Untuk jasmani, u luwa nanggroe tajak tamita ubat kiban cara beupuléh. Seudangkan tanyoe uroe nyoe peunyakét rohani nyang paleng brat. Iri, dengki, ta'ajub, ria, takabur, kosong ilmu agama, nyan peunyakét nyang paleng rayeuk lam até jiwa geutanyoe, rohani geutanyoe. Tapi, hana payah péng teungku. Meuseu na geuseubut walét nyoe, meuseu siminggu dua malam. Ureuëng inong simalam, ureuëng tuha simalam. Nyang na-na péng, ba 10 ribée ataupun 50 sigoe-goe. Nyang hana péng ka jeuet keu langganan ôn 2000, nyan pih kon 2000 gét, ukoran trok watée geumat lé Walid teuk payah mita laban. Hana leubeh Teungku, ilôn yakin ku hana leubeh. Asai geumé céléng, 2000, 2000. Na nyang model culok sagai hana péng. Leubeh hana Teungku. Meuseu na peugah na droe lam kawan nyoe Teungku, ilôn tiep-tiep malam beuet 100 kujok sabab kaya. Ilôn meunyoe na Teungku meutuah malam nyoe lôn peuglah kaôi keu droeneuh. Biet-biet Teungku, nyoe janji lôn. Meunyoe na lam kawan nyoe nyang kaya-kaya, tiep-tiep beuet 100, 100, 100. Meuseu sang neupeugah droeneuh malam nyoe, uroe nyoe bak lôn, na lôn ba amplop empat. Lôn bayeue gata nyan seudeukah lôn keu droeneuh. Ci tunyok jaroe sak meunyoe na. Pi bék sulet. Hana, 2000, 2000, 2000. Nyoe Teungku, meunoe lôn nak peugah nan teupeu mi, hai, untuk peuubat rohani 2000 sagai pangkai. Tapi han sineutem jak na bangai. Keudeh 300 juta neutem boh péng. 500 juta, habéh ubé habéh neuk ka peubloe lampôh ipat that jai lampôh ayah. Ayah ka ba dak Singapura. Hana peue 500 juta, padahai le péng 500 juta. Hana peue-peue mi untuk peuubat rohani, jasmani nyang puléh. Tapi rohani, simalam, siminggu dua malam, siminggu simalam, aneuk muda simalam, ayah simalam, ureuëng tuha simalam, ureuëng inong. Tapi ureuëng jak, ureuëng brat-brat sakét sagai. Hai na jamaah 20 droe ka brat-brat sakét, nyang laén hana sakét, teuoh sehat. Padahai teupeuriksa Fatihah lam krueng, lam. Nyoe Teungku, ilôn ka lheueh lôn peuriksa Teungku. Watée lôn tuan woe u gampông, phon lôn woe di Blang Beuladeh. Hana lôn peubuet laén, lôn peunoh ayat seumbahyang. Ureuëng ka tuha Teungku. Ka tucoe geuh. Hana roh Fatihah Teungku. Nyan keu jeuet teupeuriksa gampông, pakon that paléh akai geuh, that paléh akai. Rupa jih seumbahyang hana beutôi. Meunyoe ka beutôi seumbahyang hana lé akai hana göt Teungku. Hana lé akai hana göt. Beunci keu gob hana gobnyan, ngieng peungeuet gob hana gobnyan, riba hana galak gobnyan, suap menyuap hana galak, ateueh na beumaksiet cit beunci geuh. Meunyoe ureuëng ka beutôi ibadah. Nyoe buka, nyoe lôn tanyong bak droeneuh mi, neujaweueb beujujur, hana jeuet hana jeuet. Hai, na neuteupat, na neuturi ureuëng-ureuëng ka geuteurimong ibadah lé Allah. Meunyoe hana seuôt han nyak peujeuet ilôn. Bèk hana seuôt. Buka, umi, nyoe pat ya teuron nyan bak rambot, ipat boh u, ipat bak amplam. Buka. Na geuboh tanda meunyak taturi masak boh u. Na geuboh, hai peue hana roh, ka kuneng boh u, ka meugluk-gluk teutaleueng, alah hai mi hai. Buka, ulang maksud, ulang maksud. Mi, na geuboh tanda lé Allah bak boh u hingga taturi boh u nyang ka masak kari. Na, na, buka, boh rambot. Boh rambot nyan ka masak na geuboh tanda lé Allah. Na, boh mamplam ka mangat ka masak, pulom boh mamplam madu ka teubiet madu nyan bak rab aneuk tangki. Na geuboh tanda. Na, padi karab masak na geuboh tanda. Buka, meunan cit bak manusia. Meusidroe hana soe tuoh peue na geuteurimong hana ibadah geutanyoe lé Allah, tapi geuboh tanda lé Allah. Ureuëng ka lheueh jak u haji, haji mabrur, maksiet hana lé. Ureuëng gohlom jak u haji mantong peubungong péng, geuwoe di haji geuklik bak Allah hana peubungong péng lé. Nyan Teungku meutuah tanda haji ka geuteurimong lé Allah. Nyang keudua, ureuëng seumbahyang cula-calo geuseumbahyang, cula-calo geuseumbahyang mak meutuah. Kali nyan gobnyan lé geuseumbahyang, judi hana galak geu lé, sabu hana galak geu lé tu. Teuma roh sigoe-goe namanya manusia, tapi nyang heuet hana heuet lé keupada maksiet, nyan tanda ibadah ka geuteurimong lé Allah. Nyoe kalon teuk uroe nyoe. U haji padub goe ka ijak, nam kali nyoe, toh hana jadeh baroesa, jadeh ka tujoh. Ka. Umrah karab tiep-tiep thon. Tapi teutap buet dukung tuah meu-PKI budi. Riba mantong iji, peubungong péng mantong iji, lheueh nyan suap menyuap mantong iji, meu'en judi mantong iji. Nyan tanda Teungku meutuah hana makbul lom. Lagée awak artis jak u Arab, lagée Dewi Persik. I Dewi Persik hana pré u haji, hana pré umrah. Diwoe di haji, nyoe atra nyoe tikan ulu hai. Teuma droen keu contoh Dewi Persik, teuma nyoe nyambon na. Tapi nyang lôn peugah putra, iéleumé peunteng umi. Meunyoe hana iéleumé meuribée rakaat, tapeubuet hana yum teungku. Tapi meunyoe na iéleumé dua rakaat mak taboh umpama, meuh mak, sikilo binoe sagai. Dubna yum meuploh juta, Teungku, meureutoh juta. Gapeue? Saboh moto tronton gapeue, Teungku? 400 ribée sagai yum. Le hana yum bak Allah. Ibadah le hana yum bak Allah. Meunyoe iéleumé hana. Nyang keujeuet lagée geupeugah lé Walid bunoe mak meutuwah, nyoe teumpat cetak nyoe. Polybag. Empat bijéh campli tu nyan. Campli ngon empat saboh nyang ubit nyan. Campli Cina. Pasoe lam polybag inoe lé Walid ilée. Kai timoh ukeue, empat Blang Bladeh, ipat Samat Langa, ipat pura, oh, barangkaho Palu Gading dan sebagainya. Ih, pat nyan Teungku meutuwah pu, droe ataupun peue kheun nyan pasu ataupun kheun nyan meunjeng rayeuk ipat. Pinah keudeh meunyak timoh gét. Nyoe inoe teumpat nyoe. Nyoe nyang yo takheun nyan ureuëng tanyong. Até tanyong, pat tinggai tu. Dasar cepat. Ngon Walid that, si bak binéh beliau ini. Bak binéh Walid. Ngon Walid kiban, oh, Teungku, oh, peugah si meunan lôn ngon Walid. Beuet meusimat hana deuh. Sulet. Nah, nah, Teungku. Ideh bak kamoe Blang Bladeh. Pat tinggai Blang Bladeh, ngon Abu Tu, nyan si iréng sabe bak Abu Tu. Alah, paléh. Ka beuet, hai ka beuet, ka beuet, kacok iéleumé bak Tu, bék ka peugah-peugah, kah toh ngon Tu. Hana breh peugah. Bunoe bala meurumpok ngon Tu. Ilôn hantom peugah-peugah ata nyan, sabab hantom meurumpok ilôn. Iron bangga-bangga ju, kiban ngon Walid meunan. Bak meunan. Meunan ngon Walid. Jumoh watée bak beuet hana deuh. Bék takheun muka hana gét sagai. Jumoh nyang gét. Nyoe bék lé meunan. Mi lôn tanyong sikrek, aneuëk-aneuëk lôn, neuk na reuncana bahagia neuk? Umi na reuncana bahagia. Meunyoe na reuncana bahagia ayah-ayah lôn, beutôi ngon Allah. Lôn ulang sigoe teuk. Meunyoe na reuncana bahagia, beutôi ngon Allah. Hantom ngon Allah, meunyoe Allah hana taturi. Keujeuet jak meunoe iéleumé. Lagée jinoe neungieng le that ka iéleumé-iéleumé sesat tu. Ka na nyang peugah droe Tuhan. Waliullah, meuratéb dua goe ka waliullah mabök 24 jeuem. Ilôn hai kupike Teungku lawét nyoe bireuen that jai wali. Até tangieng foto wali Teungku meutuah, ka ngon ulée pih tangieng. Meunan tapeusa keu punggong. Beumeunan tangieng ateueh wali nyang paih. Nyoe Teungku. Hai ka taturi di ibeuet hana sapeue tan peupasai jeuet keu wali. Nyan meunoe lom nyang ka gawat uroe nyoe. Asai ka na nan lam até wali, syeuruga ka jatah. Bah, neujak ju beutôi ngon wali nyan. Seumayang hana payah lé. Bah, geupeutamong lé wali lam syeuruga. Hana puléh-puléh bangai ureuëng. Bék lé kana Teungku. Turi Allah beutôi-beutôi, nyoe keuh nyoe teumpat Teungku. Turi Allah, Allah zat yang mutlak, terlepas daripada empat kait. Yang pertama kait jisim, Allah hana meujisim, Allah hana meuzameun, Allah hana meujihat, Allah hana meuteumpat. Uroe nyoe ka ipeugah Allah teumpat. Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa, bermula Allah Ar-Rahman bersemayam di atas arasy. Geuduek di ateueh arasy lagée tanyoe duek ateueh kursi, Teungku, meunyoe kaki. Boh ka, ipeugah jinoe Allah ka meuteumpat di ateueh arasy, tatanyong sigohlom na arasy, sigohlom na sapeue-sapeue. Langét gohlom na, sapeue gohlom na, tatanyong pat Allah. Tapeugah ateueh gohlom na ateueh, tapeugah yub gohlom na yub, tapeugah uneuen gohlom na uneuen, Allah ka na geuh. Meunyoe meunan, Allah kiban geuroe jih, meunan uroe nyoe sampoe singoh meunan Allah Taala hana beda-beda. Itanyoe nyang na beda, uroe jih cék, uroe nyoe ka rayeuk teuh. Uroe jih pijuet, uroe nyoe teumbon. Nyan tanyoe deungoe. Uroe jih ideh Jomblang, uroe nyoe ka meunasah dayah, meunasah capa. Itanyoe, Allah hana. Uroe jih hana iduek hana bak Allah, uroe nyoe hana iduek hana bak Allah, singoh pih hana iduek hana bak Allah. Uroe jih Allah hana meuteumpat, lheueh ka na teumpat juga Allah hana meuteumpat. Meunyoe kon meunan nyan salah turi Allah deungoe. Nyan jinoe ka model barô lom. Aci tanyong lôn, ka lôn jak lôn keu dayah jih lôn teumé. Tanyong lé murit bak gurée, "Nyan teupo jaroe gurée?" "Atra Allah, Allah peujeuet. Teupo tuboh atra Allah, teupo nyawöng atra Allah, teupo tutoe atra Allah, teupo teunaga atra Allah." Teuma ni gurée, "Nyang keu nyan lôn, lôn Allah." Kana, teungku, kana. Di Allah nyan pih treb-treb maté tatanom meusi, that gawat Allah nyan. Aléh kiban bi raseuki keu gob lah. Nyoe nunggu, nyoe peunteng that. Maka jih lagée geupeugah lé Walid bunoe. Nyoe mi teumpat tacetak kader. Inoe Walid geucah raub peurtama inoe, peuturi aneuk miet nyoe beuet mak meutuwah. Hana leubeh mulia di ateueh gurée-gurée ba nyoe nyang phon mak meutuwah. Hana hayeue nyan ureuëng tuboh beuet mahli. Ka lheueh baca Quran, ka lheueh tapeunoe tanyoe nyang aleh ba inoe barô jibaca Quran beuet rayeuk. Hayeue that ureuëng peubeuet aleh ba aneuk teuh. Hayeue that ureuëng nyang peuturi peubeuet Quran aneuk teuh hingga itu'oh baca Quran, itu'oh baca Matan Takrib, itu'oh baca Bajuri, I'anah, itu'oh teungku meutuwah sampai Mahalli, sampai Tuhfah, sampai Nihayah, sampai kitab-kitab um keudeh jih baca, beureukat gurée peubeuet di gampông-gampông mi. Keunyoe mi meutuwah lôn teuingat that Abu Paloh Gadeng neukheun tadi. Allahummaghfir lahu. Mudah-mudahan beliau Allah tempatkan pada tempat yang jroh di sisi Allah. Teubi neukheun lé beliau mak meutuwah. Teuingat lôn. Peue geukheun mi? Ka tuwoe lom. Nyoe lôn peugah ata bukheun ka tuwoe lom. Nah, enteuk teuingat lom insya Allah. Ka tuwoe lom biet mi. Lôn peugah nyang biet padahai ata geukheun lé Abu sabé. Sering geukheun lé Abu. Tapi insya Allah kadang-kadang tak teuingat lôn peugah laén lé biet. Mak ayah yang berbahagia, ureuëng syiek lôn nyang lôn tuan muliakan. Jadi, tanyoe mak mandum uroe nyoe, taakui ataupun han, mandum nyoe calon-calon manyét mandum. Ka. Deungoe teuk lôn peugah, geutanyoe keuadaan tanyoe uroe nyoe ka tateu'oh kiban tanyoe. Tapi tanyoe keuadaan lam kubu hana tateu'oh kiban keuadaan manyét lam kubu. Soe cit peuteu'oh bak geutanyoe? Soe cit peuturi kiban keuadaan manyét lam kubu? Nabi peugah, "Mal mayyitu fi qabrihi illa kal ghariqil mughawwis." Ureuëng keuadaan manyét lam kubu persis ureuëng karam lam laôt. Lagée ureuëng karam lam laôt mak peureulée keupada bantuan. Jinoe mak taeu ureuëng karam lam laôt ka meucapo-capo, meucapo-capo mak buhuk keuneuk maté teuk. Nyan ureuëng nyan mak, ureuëng lam kubu lagée nyan geuumpamakan lé Rasulullah, lagée ureuëng karam lam laôt mak meutuwah. Peue treuk nyang geupeureulée lé ureuëng nyan? Seungka. Peue keuh nyan, alah ban moto nyan, ban karét nyan, peulampong, peurahô, jalo, teumpat geumat minyak bék lham. Meunan keuadaan manyét lam kubu teungku, lagée ureuëng karam lam laôt. Teuma peue treuk peulampong nyang tapeureulée lam kubu, amal nyang saleh, sedekah jariah, alèh nyan berbaik kepada dua ibu bapa, berbaik kepada jiran, sedekah, doa anak nyang saleh. Nyan peulampong mak. Boh ka ureuëng teungeulam laôt ka meucapo-capo, ba meuh 2 kilo geutueng. Hana peureulée teungku. Alah karab maté, meuh lé lompat. Kon nyan nyang peureulée. Kayée tatiek sikrek, empat kayée, mumat, bék lam. Nyan nyang peureulée. Meunan cit tanyoe meuninggai nyoe mi. Nyoe geuibarat lé Nabi lagée ureuëng karam lam laôt, meunan nyang meumuphom meunyoe ureuëng karam lam laôt peureulée keu peulampong. Peue treuk teuma peulampong tanyoe lam kubu hana ngon teuk amal nyang saleh. Makanya, neukheun lé Saidina Abu Bakar Siddiq, "Man dakhal qabra bila zadin faka'annama rakibal bahra bila safinah." Ureuëng meuninggai, lheueh taseumanoe tapeukafan mak meutuwah taintat keudéh u kubu, bila zadin, hana amal saleh. Nyoe deungoe beugét até geukheun amal saleh. Seumbahyang, roh, seumbahyang nyang pakriban, seumbahyang nyang seb rukon syarat. Kon seumbahyang lagée aneuëk TK seumbahyang. Cuntoh, lam seumbahyang na rukon 13. Teuh peutama niat, kiban taniet, kasad, ta'rad, ta'yin, beuna lam takbiratul ihram. Allahu Akbar. Beuna kasad, ta'rad, ta'yin. Teuma meunyoe hana tabeuet, putra kasad, putra ta'rad, putra ta'yin, huköm nyan seupôt. Hana muphom, meunyoe hana tabeuet, bék na peugah carông that. Boh ka, meu ureuëng jak beuet mantong hék bak geupeuteumong kasad, ta'rad, ta'yin. Nyang keu jeuet ladôm hireuen teusi. Nyang model jeuet-jeuet seumayang niet di rumoh aju. Trok keunan dong aju. Allahu Akbar. Sang-sang o raya, padahai meusapu dan. Cukup bahaya mi. Sang-sang ka o raya bandang aju. Allahu Akbar. Sang-sang aulia tujoh bak seumayang. Nyoe peunteng, Umi. Peunteng mak meutuwah. Nyang keujeuet mak meutuwah, hana amal soleh, فكأنما ركب البحر بلا سفينة. Persis lagée ureuëng langue laôt, hana bot, hana peurahô, hana kapai. فيغرق غرقا. Buhuk, tenggelam, seungsara. Nyoe kheueh mak meutuwah nyang berbahagia. Nyang keujeuet mak meutuwah peureulée tanyoe jinoe amal nyang soleh. Han geukheun amal soleh meunyoe ibadah hana iéleumé, mak. Droeneuh seumayang ka umu 60 uroe nyoe. Nyang rukon seumayang 13 hana meuri, teuh rukon qauli, teuh rukon fi'li, teuh rukon qalbi, teuh bateue seumayang, teuh meukruh lam seumayang, teuh sunat ab'ad, teuh sunat hai'ah. Hana neuturi, neupeubuet-neupeubuet, tapi nyan hana neuteupeue. Mak meutuwah, nyan teungoh hana peue na harab, hana imbalan bak Allah, hana geutueng ibadah droeneuh. Hana geukheun droeneuh nyan amal soleh. Karena amal geubagi dua. Nyang peurtama amal muwafaqat lil amar, sesuai ngon peurintah, nyang geupeunan buet taat. Tanyoe nyang peubuet muti' geupeunan orang berbuat taat. Nyang keudua, saboh teuk amal mukhalafah lil amar. Kon lagée geuyue tapeubuet hana iéleumé, nyang geupeunan maksiatan. Seumbahyang ureuëng hana iéleumé maksiet. Boh jakeuet ureuëng hana iéleumé maksiet. Jak u haji ureuëng hana iéleumé maksiet. Puasa ureuëng hana iéleumé maksiet. Meunyoe meunan, woe bak Allah, persis lagée ureuëng langue laôt mak meutuwah hana peurahô, hana bot. Buhuk teungoh laôt, cukup seungsara mak meutuwah. Keujeuet ureuëng syiek lôn berbahagia, kembali kepada dasar bunoe geutanyoe. Beureukat lahé Rasulullah, kuatkan ukhuwah persaudaraan persatuan geutanyoe. Mi, uroe nyoe that jai Islam berbalut dengan Islam, tapi di belakangnya Yahudi. Teuh, termasuk JIL, Jamaah Islam Liberal. Nyan di likot Yahudi deungoe. Syiah juga nyan musuh Islam murni. Wahabi juga musuh Islam murni. Ahmadiyah Qadian, Qadiani yang mereka bertuhan dengan Mirza Ghulam Ahmad yang kiblatnya Pakistan adakala India. Musuh Islam murni. Termasuk Millata Abraham, jinoe ka ubah nama Gafatar. Mereka bertopeng Islam, tapi di belakangnya Yahudi. Coba hati-hati. Keujeuet até meurumpok ureuëng nyang Teungku meutuwah di Matang Lumpang Dua, 300 droe Teungku meutuwah. Ya, awaknyan jipeugah nan teuoh mi, Nabi Isa na ayah, geuh Allah ayah. Nyang keujeuet tanyoe bah hati-hati that. Inoe kheueh teumpat tapeurunoe aneuk geutanyoe. Itanyong lé ureuëng tanyong bak lôn, meurasa sipu itanyong. Teungku, kiban cara taatasi aneuk-aneuk geutanyoe beuseulamat akidah? Saboh lagée lôn jaweueb lé lôn. Meunyo seulamat akidah aneuk geutanyoe uroe nyoe, peurunoe akidah nyang seubeunarnya. Beuturi teuh akidah nyang beutôi. Meunyo trok akidah salah, iteuoh, "Oh nyan kon, oh nyan kon, oh nyan kon." Lagée tanyoe ka tateuoh barang asli. Tanyoe ureuëng ka tateuoh luweue Livas 501 asli ata Malaysia, yum 1,5 juta. Merek-merek kode-kode ka tateupat. Nyan ijok Livas Bandung, kata, "Eh, nyoe ata Bandung Teungku, nyang pat tanda." Ka taturi ata palsu Teungku. Tapi meunyoe hana taturi ata asli, nyoe hana taturi mak. Maka jih ureuëng trok Millata Abraham teurimong, trok Syiah teurimong, trok Ahmadiyah Qadian teurimong, trok Wahabi teurimong, mandum teurimong pakon. Hana nyang beutôi lom iteuoh nyang beutôi. Maka jih hana ituri nyang salah. Nyoe kheueh peunteng jak beuet mak meutuwah. Nyoe tanyoe mandum maté mi. Tapeureulée that doa aneuk soleh mak. Neungieng uroe nyoe mak aneuk-aneuk droe nyoe bék lé ureuëng laén, nyoe droeneuh mak ayah lôn nyang teuduek-duek empat. Padub droe inoe na aneuk nyang na geukeubah tanoh blang lé ayah, imeu-u tanoh blang até meurumpok panen padi, ya seudeukah saboh umpang sapo keu mak ngon keu yah. Ikheun bak Walid keunoe meusu daya, takalon meuseujid. Teungku, nyoe pat saboh umpang keu mak, saboh umpang keu ayah. Tanoh nyang geukeubah lé ayah, nyan ata ayah keubah ngon mak. Bék lôn pajoh mantong ngon aneuk peurumoh lôn, bah beuna manfaat keu mak bék. Padub droe na umi na aneuk meunan, aci neupeugah siat. Ilôn meunyoe na aneuk nyang model-model meunan lak seutôt siat uroe nyoe. Bit Teungku, lôn nak com bak teuôt aneuk nyan, mulia that aneuk nyan. Teuingat keu mak. Na Hana, keu droe sagai neu'uet. Lheueh nyoe nyang gawat lom uroe nyoe Teungku main chip. Nyan chip Teungku meutuwah lam saboh hadis, bék neubaca aju ayat, meunyoe ayat surah Al-Maidah ayat 90, 91, neubaca keudroe maséng-maséng. Lôn peugah hadis riwayat Muslim dan saboh. "Man la'iba bin nardashir faka'annama sabagha yadahu fi lahmi khinzir." Ureuëng meu'en judi dadu, Ateueh nan judi, apakah meu'en batée langsong mak neuh batée lagée jameun, ataupun meu'en truk, meu'en ôn? Jinoe ka canggih, hana lé mak atra nyan, ka langsong ngon HP. Bloe paket, tigan-tigan duek meulingka, lima, enam, tujuh. Nyan teungku jaroe nyang jipakée untuk meu'en judi nyan, saban that lagée jipasoe jaroe lam asoe dan darah bui. Nyan meunyoe na ureuëng tuha lam kawan nyoe, walaupun na tupi di uroe nyoe ladôm. Nyang na, na meu'en chip kasé, bék neucurok jaroe lam asoe dan darah bui. Ho ka ureuëng tuha, pakai utak bacut. Nyang tuha-tuha, tuha-tuha. Nyang na meu'en, nyang hana mupu. Nyoe teuta eu ureuëng tuha, pi tuha peuet, tuha lapan lam gampông, nyan buet meujeuem-jeuem, meujeuem-jeuem inan. Culok jaroe lam asoe dan darah bui, culok jaroe lam asoe dan darah bui. Nyan péng sabe-sabe woe keudeh u Singapura, chip ipat Singapura kantô ata Cina nyang kafé laknat Allah. Lheueh nyan lheueh takirém péng keudeh 70 ribée bloe paket, 70 ribée teungku-teungku na meu'en chip dum. Di teungku pih saboh pungo dum nyang paih neuk granat lam kéh teuculok sineuk sapo. Nyoe teungku, jinoe teungku peugah keu gob. Lagée peugah meuseudeukah cukup jai pahala, teungku kriet. Hanjeuet meunan, saban cit. Meunan cit peugah main game hana göt, lalong HP. Teungku trok bak keudè wifi, igob 3 jeuem iduek. Teungku tupi-tupi peuduek 4 jeuem. Nyan brat teungku ngon gob. Ho teungku-teungku bék malée kée gara-gara kah. Jaga beu, ajé kupi seulakah hana pupu, hana sot that ajé kupi. Nyoe kon, tiep-tiep uroe jok péng keu kafé. Hai, deungoe lôn peugah. Kafé, produk-produk nyang ipeuteubiet lé kafé, ipeubloe keu tanyoe, na persen, saboh persen icok péng nyan itamong ngon kumpah untuk poh ureuëng Islam. Uroe nyoe péng meu'en chip, ho Singapura meukumpol, icok saboh persen dikumpol, icok péng nyan ipoh keu tanyoe lom teungku Islam. Seunjata makan tuan. Boh ka lôn tanyong nyoe teurakhir ka abéh nyoe. Itanyong lé ureuëng tanyong, lôn tanyong ju meuseue. Hai, taroh-taroh, soe sayang aneuëk geutanyoe uroe nyoe? Keu mak nyang ka meuninggai, ngon keu ayah nyang ka meuninggai lam kubu, ngon keu kafé Singapura, laknatillah nyan Cina nyan. Lôn tanyong bak droeneuh mi, lôn tanyong bak ureuëng agam. Soe sayang keu kafé mi, ngon keu ma ngon keu yah lam kubu? Ci jaweueb. Pane sayang keu ma keu yah, nyoe sayang keu ma keu yah, hai meu'en chip. Meuseue sayang keu ma keu yah, icok péng. Ya Allah, daripada péng nyoe lak jok keu kafé, ya Allah, murka droen, laknat droen, lôn seudeukah meuseujid, nyak trok pahala keu mak keu ayah lôn. Lôn teupeue mak ngon ayah uroe jih beu seumbahyang. Lôn teupeue mak ngon ayah uroe jih han geujak beuet, han geutueng ibadah lé Allah. Bah lôn jok seudeukah, bék sampoe geuseupôt aju-aju mak lôn ngon ayah lôn lé malaikat. Nyan tanda sayang teungku keu mai. Uroe nyoe hana teungku. Mai geurok ie mata, ipat irok ie mata darah geuseupôt lé malaikat lam uruek. Aneuëk jok péng keu kafé tiep-tiep uroe. Nyan aneuëk-aneuëk droe mi nyoe du rata-rata sayang keu kafé ngon keu mai ka maté. Oi, kuulang sigoe teuk, sayang keu kafé ngon keu mai. Göt utak aneuëk Aceh uroe nyoe. Maka jih jak jok bak beuet aneuëk, meunyo na akhlak, meunyo akidah nyang göt, meunyo timoh rasa sayang dan cinta keu ureuëng syik jih. Tiep-tiep lheueh seumayang kulhu lhée goe hana tuwö. Tiep-tiep lheueh seumayang ibaca kulhu meusiplôh goe. Malam Jumat Yasin ibaca mi, jirok ie mata jih meulakée doa bak Allah. Nyoe aneuëk mi, nyoe aneuëk mi, péng le hana arti nyan. Neungieng uroe nyoe, ureuëng ka meuninggai ya, harta cukôp le. Aneuëk gadôh meureupah bak harta nyan mi, na nyang paki putôh-putôh syedara gara-gara harta. Ih, yah ipaki lam kubu hom geuh. Jai that uroe nyoe mi, neukeujeuet mak, peureulée aneuëk nyang soleh. Aneuëk nyang leubeh lam agama. Dia linangkan selalu air mata. Leubeh-leubeh malam Jumat umi. Malam Jumat nyang malam mustajabah. Ibaca Yasin mak, iroi mata, sang-sang deuh mantong wajah ayah, sang-sang deuh mantong wajah mak mi. Teuingat keu mak nyang geukandong jih 9 buleuen, 2 thon geubri susu, lheueh nyan geugusok, geugusok, geugusok lagée walek peugah bunoe. Jamok bék ikab, pijit bék ikab mak. Jeuet deuk droe teuh bék jeuet deuk, bék deuk aneuëk mi. Tapi mak até tawoe lam kubu, meusigoe hana ipeucahya kubu teuh lé aneuëk nyang tabimbéng uroe nyoe mi meutuwah. Cukup rugoe mak meutuwah. Maka jih mak ayah berbahagia, lagée bunoe tapeugah. Tanyoe nyoe nyang peurtama beucinta keu Rasulullah. Hana laén meunyoe tanyoe beutôi-beutôi cinta keu Rasulullah, saboh buet nyang paleng galak Rasulullah, yaitu jak mita iéleumé agama Allah. Tanyoe jak beuet mak. Nyoe lôn peugah nyang teurakhir saboh teuk, Man, apa dah? "Man kana fi talabil ilmi kanatil jannatu fi talabihi, wa man kana fi talabil maksiati kanatin naru fi talabihi." Hakikat droe mak, tanyoe tabeuet aki droe mak nak jak beuet sigoe Jumat sigoe, ayah-ayah neujak beuet sigoe Jumat sigoe, aneuk ijak beuet tiep-tiep malam keunoe mi, nyan hakikat droe langkah nyang tabeuet nyan kana fil haqiqati taliban lil jannati wa liridhallahi ta'ala. Nyan langkah nyang tabeuet teungoh tateupeue syeuruga dan ridha Allah. Meutuwah that tuboh geutanyoe nyang tuha-tuha nyoe. Barokon hana tajak beuet mak, tapi masa beuet teuk keuneuk maté teuh, sabe-sabe tamita iéleumé mi. Nyan langkah droe nyang neubeuet mak keunoe balée. Langkah menuju syeuruga mi. Nyang keujeuet han ék neujak ngon tapak, neujak intat bak aneuk mi. Han jeuet neuduek gét, neunyue trok keunoe hana peue-peue mak. Pakon? Meunyak droeneuh teungoh mita syeuruga dan ridha Allah. "Wa man kana fi talabil maksiati kanatin naru fi talabihi." Sibarangkasoe teungoh berbuat maksiat, nyan duek lam rumoh teungku meutuwah iéleumé hana, nyan maksiat paleng rayeuk, tarku ta'allum kabirah, meninggalkan menuntut ilmu dosa besar. Nyan teungoh tatuntut, yaitu neuraka dan azab nyang sangat peudeh bak Allah. Tameulakée doa bak Allah mandum-mandum mi. Tanyoe lam udeb siat teuk nyoe dang-dang tamaté mak. Beukeuh lam ridha Allah. Walau barokon tanyoe hana gét mi. Walau barokon tanyoe hana lam seunang Allah, lam murka Allah. Beureukat dakwah Maulid Rasul bak uroe beurbahagia nyoe. Iéleumé bék ôk tuan ri, beujeuet keu peumbuka até geutanyoe babandum. Manusia yang baik bukan manusia tidak bersalah. Manusia yang baik bukan manusia tidak berdosa, tapi yakinlah manusia yang baik adalah manusia yang selalu tobat daripada salah dan dosa. Nyoe tanyoe lam kawan nyoe nyang barokon meu'en cit bék lé beusayang keu ureuëng chik. Bék tapasoe jaroe lam asoe bui, bék tapasoe jaroe lam darah bui. Mi, aleuh nyan nyang keudua, ciptakan anak yang soleh. Ciptakan anak yang soleh yang selalu menadahkan tangan untuk geutanyoe. Malam Jumat, kana lam saboh syair ikheun lagu, Malam Jumat ulama peugah, jiwoe aruwah u rumoh tangga, jak saweue aneuk nyang na geukeubah, lakée seudeukah meusikrak doa. Sitintang ngon pintoe dong roh mak roh ayah, preh seudeukah, preh pahala Yasin, preh pahala Samadiyah bak aneuk. Nyoe mi. Ibaca Yasin lé aneuk, malaikat teungoh geupoh mak, geukheun lé Allah Taala, "Malaikat lôn piôh, aneuk ikirém doa." Meucahaya kubu mak, tieb-tieb goe seumbahyang ibaca kulhu meu-10 goe ka han ibaca Quran, meucahaya lam kubu mak. Seumbahyang leuhô ibaca 10 goe, meucahaya lam kubu mak. Seumbahyang asa ibaca 10 goe, han ibaca Yasin, meucahaya lam kubu mak. Sabe-sabe cahaya, cahaya, cahaya nyang membantu. Nyoe mi nyang hawa tan takeubah di rhueng donya mi. Keupeue teuma takeubah aneuk mi gadoh laloe ngon péng. Doa bèk lé keu geutanyoe meukeudroe tuwoe meudoa deungoe. Nyoe nyang paleng peunteng mak meutuwah. Hingga-hingga lé baca Yasin, taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum taqabbalallah. Ya Allah, Neubri Allah beureukat Yasin nyang lôn baca nyoe, peutrok pahala keu ayah dan keu mak lôn, ya Allah. Meunyoe mak lôn hana gét, ya Allah, beureukat Yasin neupinah azeub, ya Allah. Meunyoe mak lôn gét, ya Allah, neutamah, ya Allah, beumeutamah gét. Nyan mata droe aju-aju mi, nyan mata droe aju-aju. Deuh sang-sang mak dan ayah bak mata. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يس والقرآن الحكيم. Lam kamba mak lam meuseujid iduek. Di mata nyang brok-brok mi. Brok-brok deuh lé mak, deuh lé ayah sang-sang mi. Doa aneuk mustajab. Doa aneuk nyang soleh mustajabah, Umi. Nyoe kheueh andalan nyang neutinggalkan mak. Harta icok lé gob mi. Aneuk nyang carông sikula mak ipeungeut gob, ih, droeneuh meukarat cit. Tapi aneuk nyang soleh, doa selalu dikirim. Dibaca doa lé nyan, Umi. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولجدنا ولجدتنا ولأستاذنا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. اللهم ثبتنا مع الإيمان وأخرجنا من الدنيا مع الإيمان وختم لنا من الجن مع الإيمان. اللهم اختم لنا يا مولانا بحسن الخاتمة ولا تختم علينا يا مولانا بسوء الخاتمة. اللهم اجعل آخر كلامنا عند انتهاء آجالنا قول لا إله إلا الله. اللهم قنا شر الأسواء ولا تجعلنا يا الله محلا للبلوى. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Dengan berakhirnya doa yang soleh, berakhirlah acara geutanyoe, ceramah bak uroe berbahagia nyoe. Teuma tiga teuk. Neukheun amin mandum-mandum neusigoe teuk umi beuh. Dan meulakée doa bak Allah Subhanahu wa Taala, tanyoe nyoe beujeuet kheueh keu ureuëng-ureuëng nyang beutôi-beutôi cinta keu Nabi. Teuh ureuëng beutôi cinta keu Nabi, ilmu agama jak beuet hana takeubah lé, nyan bukti cinta keu Nabi. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.